Шумбра ульть, эрзя. Мон Болянь Сыресь. Кодат тевенть? Ули важодемат? Пандыть сюпавсто? Кирдивиесь а лепшти? Ёвтак, кода эрямот? Вана ловнан пшкадемазо Сдуновонь. Сон корты вадрят тевенть. Седе вадря а ков. Течи келя покш чи. 96 иеть ютасть, кода Мордовской округонть лемдизь Мордовской автономной областекс. Те келя значимое событие в истории нашей малой Родины. И вана те, теевсь, решающим в истории родного края, были заложены основы мордовской государственности, открыты перспективы. Мезе течи сон корты, движение только вперед, повышение уровня и качества жизни жителей – это основные приоритеты, над которыми мы постоянно работаем. Работаем, те не сделали, работаем, те те весь пряда. Ванан кулялопатне кенярдыть, кулянстратнема пельтне кенярдыть, пек ламо валдо тюссо фотот, пек ламо шнамо, сюконямо валт, ванодо кодамо покш тевесь. Истя кенярдыть, арась, арась шка, арсемскак арась шка, а кодат тевтне? А тевтне а пек вадрят. Зярдо ульнесь теезь, васняк ульнесь теезь Эрзя-Мокшонь округось, а мейле сон велявтсь Мордовскоекс, кодат ульнесть декларациятне, кодат яволявтозь ульнесть тёкшмельтне, цели. Сестэ кортасть истя, те вана весе тееви, ванстомга эрзя раськенть, идемга мокшонь раськенть, теемга условийть, конатнесэ касовольть неть раськетне, касоволь культурась, келесь виевгадоволь, эрямопингесь ледстяволь. Мезе течи? Вана се шкастонть эрзятнеде, мокшотнень марто вейсэ, ульнесть миллион колмосядт 34 тёжат. Течи минденек пельмиллиондо седе аламо. Те вана тевесь, неть вана успехтне сынст, неть ломатнень, конат течи. Эрзя раськесь ашти вейке пильксэ, ве пильксэ ашти калмосо. Кодат кенярдомат. Теяк аламо сынест. Эрзянь цёратнень кучить куломо Украинав тортингес. Кие соды мезень кисэ, кинь кисэ, паряк вана неть манчетятнень кисэ. Лиякс, лият арсемат монь арасть. Мейсэ кенярдомась? Ансяк вана мейсэ кенярдомась. Ёвтызе монень течи ловная Эрзянь правда контактсо лопасонзо. Тако-ли царесь вана вишка раськетненень тортингесэ тюреманть кисэ казнекшнесь барабан, та-кодат дудкат. Вана сёрмады Мордвань правдась. Мезень смустезэ вана те тешксэнть Мордвань гербасонть. Путызь гербанть Мордовия Республикань тозонь. Тосо ули эрзянь тешкс. Кенярдодо эрзят. Эрзянь правдась кевксти, как вам, как вам мордовский герб? Смотрите, там есть эрзянские тоже знаки. Ледстявсь монень се атясь, вачодо кулыця атясь бийс кошсо, конань кевкстизь ниле иеть ютазь. Как вам елочка? Сон сестэ ёвтась сынест, как сонензэ елочка. Минь истя теме а карматано. Минь ёвтатано, как нам мордовский герб. Курок те гербесь ули секе таркасонть, косо течи Советэнь Союзонь гербесь. А Мордовиясь карми тосо, косо течи Советской Союзось, Россиянь Федерациянть марто. А Мордовиянь таркас минь стявтсынек эсь эрзянь масторонть, конань ули эсензэ ине тешксэзэ. Масторонть, косо эрзятне кармить эрямо ломанькс, апак манче эсь прянть, апак манче киньгак, эсь Конституциянть кувалт. Сы шкась, и минь ды минь кевкстсынек, неть вана весе манчицятнень, мейс сынь истя ветяст пряст, ковгак сынь а оргодить. Секс арась кенярдомат кодаткак, тевтне берять, эрзя. Эряви пурнавомс вейс, эряви тюремс эсь вандычинь кисэ. А те чинтнень Сдуновтнень, Тултаевтнень, Путинтнэнь кисэ. Эсь раськень кисэ, эсь эйдетнень вандычист кисэ. Пурнавт, эрзя, вейс. Весе ули вадрясто. Вастомазонок.